Education Department ni bwkhaktwi notice saklaijakha. Haino hai tei waisa haphangni bwkhaktwi saklai sakya joratwi jotto haste haphang bai naikoljak rwngnok, private hai khe ba besorkari rwngnok, madrasa rwngnok rok muthupjakno tongnai. Aboni logi logi ADC amchaini rwngnok rok bo o dagimungno ma gosinai, obotwi haino saklaijakha Education Department ni bwkhaktwi. Belai no koktwma kaham, ADC Dukmali hati o manthogo tabuk malkhung painani sep. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hati o. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhung rok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa bai no malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532.